Talofa lava ae o le faaopoopoga o a ua tamua mai Samoa. Ua usu ai le aso le fono tele a le EFKS, Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Malua e pei ona molimauina i aga ma tu masani ai i usugafono mai atunuu e mamao e pei o Amerika, Ausetalia ma Niu Sila, ae o Savaii ma Ekalesia i tua atu o le motu nei o Upolu ma gasolo atu i le laumua o le Ekalesia i Malua ananafi. Peitai e oo mai nei e i ai le api e le i matala lo latou maota e pei o le maota o le usugafono mai Amerika. O molimauina mai le nonofo ai nei i faletalimalo o le usugafono mai Meleke talu o lo o i ai lava nai faaletonu i le latou api i Malua. O se taimi e maua se atoaga o le mafuaaga o le tausavali atu i tua o le usugafono a Amerika mai faletalimalo i le taulaga i Apia. Peitai, o le lotu faapitoa o tinā i le Aso Sa na tea nei, na tatou molimauina ai le maeu foi o tulaga siitia ua oo i ai le faataua a aiga ma fanau a Ekalesia i le aso faailogaina o tinā. I aulotu ma aiga le EFKS uma i le atunuu na ave ai le faataua a le tusi faitau aso o le Aso Sa o Tinā i le upu o le ola. Peitai, o le aso ua faataua ai e le Ekalesia i lana tusi faitau aso le ola atoatoa ma soifua maloloina. O le aso ua amata aloaia ai le fono tele a le EFKS 2023 i lona laumua i Malua. I nisi o tala e silia i le 10 avanoa faigaluega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina o lo o faalauiloa ai i luga o le itulau o le PSC, Public Service Commission. O le vaiaso talu ai na laga mai e le Taitaifono o le Asosi o Tamaitai Fomai i itula faigaluega o tausi soifua e le o totogia. Peitai ua faailoa mai e le PSC le manaomia lea o ni tagata o i totonu o le pulega o falemai faaitumalo o maota gasegase e i ai ai Lufilufi ma Satuiatua i Savaii e manaomia ai ni tausi soifua ma e aofia ai e ua i ai poto faapitoa e pei o le faatosaga, o le taumafa tatau, o faamaumauga a le pulega ma tagata e asiasi faapitoa le soifua maloloina. Tatou fesiligia foi le sui o le pulega o tagata faigaluega a le Malo o le PSC po o i ai sa latou tulafono e taofiofia ai le totogi o itula faigaluega o tausi soifua ma tagata faigaluega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Peitai, o taua e le pulega o le PSC e agavaa uma lava tagata i totogi o latou itula ova. E i ai foi vaega e fua i ai totogi o itula ova, vagana lava le vaega o galulue i luga o konekarate o lo o totogi lava fua i a latou konekarate, ae o isi vaega uma e foliga mai o totonu lava o le pulega o le Matagaluega o le Soifua Maloloina le mafuaaga o le faaletonu o ovataimi. Maea ane ai o le sa faapitoa o Tinā 2023, ma aloaia lona aso malolo ananafi, atagia ai le maualuga o le faataua a le Malo o Samoa le itupa o tamaitai po o tinā, faapei foi ona alu ai le usugafono a Samoa i le fonotaga a lala o le Faalapotopotoga o Palemene a Malo Taupulega 2023. Saunoa ai le faipule tamaitai o Samoa le Afioga Aliimalemanu Moti Momoe Mausu Alofa Tuuau. O le fonotaga lenei a sui usufono tamaitai o le Palemene a Malo Taupulega. E 3 aso sa faagasolo ai, ma o le auga autu, o le uunaia lea o avanoa tutusa mo alii ma tamaitai e avea ai sui usufono i totonu o Palemene. O le fono na atagia ai le manulauti, o le uunaia lea o le auai o sui usufono tamaitai i totonu o Faalapotopotoga a Palemene a Malo o le Taupulega ma le auai atoatoa, ma i se faiga tutusa o tamaitai i totonu o upufai o Malo ma tulaga faataitai i so o se laasaga. Ai le fonotaga a sui o Palemene o i lalo Malo o le Taupulega e pei ona faia i le tatou Maota Fono Samoa i le Palemene le vaiaso talu ai, na agia ai foi le lagolagoina lea e faipule o le Maota o le auai o tamaitai i le Palemene. O le tele o isi atunuu, e leai ni a latou aganuu pei o Samoa ma lana aganuu. E agai la i tua i afioaga. Ia ma o le tatou Tulafono foi o le faaopoopoga, a leai se suafa matai e te le saofai i le Maota lenei. Pe na fai la se alafua a le fonotaga foi lele e fua i pasene, le ono tauaofia ai tamaitai pei o le tatou Tulafono. O le avanoa lea o tatou foi, tatou sui usufono mamalu o le Palemene, ia e tatau foi ona tatou talanoa i o tatou itumalo ma o tatou afioaga ina ia tuu le avanoa i tamaitai ia faasuafa matai ma ia auai foi i tatou fonotaga. O matou itumalo e saoloto lava tamaitai. E pei e foliga o tatou, o tatou nuu lava o totonu o tatou itumalo lea e mafua ai ona le amanaia tina i mea ia o totonu o faiga palota o faigamalo. o le tele o Matagaluega e o atu, o CEO o tamaitai, o le pulega atoa e o atu o tamaitai, e tau leai ni alii. E talitonu o le tatou atunuu lea e fai ma isi fetu pupula i Palemene, aua le filifilia o tatou tina. Lagolagoina e le Palemene o Samoa le auai o tinā i totonu o le Maota Fono po o faiganuu a nuu, po o a latou faiganuu i le maea ai ona faaee i ai o se suafa matai. Ai nisi o tala, toe 2 vaiaso o tapenaga o lo o toe aulia le 61 tausaga o le tutoatasi o Samoa i le aso muamua o le masina fou o Iuni. Ae ua faamaonia mai e le Taitaifono o le Soa Komiti o Faafiafiaga o le Fua, le Susuga Tanuvasa Petone Mauga, e na o le 3 lava faafiafiaga lautogia mo le aso e faia pe a maea le sauniga lotu faale-Malo, soo lea ma savali faaaloalo a aoga, ekalesia, fale faigaluega, faalapotopotoga ma sosaiete, ae o le aoauli i le ta o le 1 e tatala ai pesepesega e le faafiafiaga faaleaganuu mai Palauli 2 i Savaii, ona soo lea ma le faafiafiaga a le afioaga o Samusu mai Aleipata Itupa i Lalo. Ae taualuga le pese faaleaganuu a Aiga i le Tai, ma ua tusi aao ai le itumalo i le nuu o Mulifanua latou te momolia lo latou sao mo lea faamoemoe taua. Peitai, saunoa Tanuvasa, o le Aso Tofi ma le Aso Faraile o le vaiaso nei, lea o le a agai atu ai ia komiti i tua e pasia faafiafiaga itumalo ua lautogia, ae ai pea i ai foi ni vaega e faaleleia atili mo le fautuaga. O le asiasiga mulimuli a le komiti o le aso 29 o le masina lenei o Me, ia mautinoa e lava tapena afioaga ma valaaulia, auā maimoaga a le atunuu, ae o le auvalaaulia, ae o tagata mai isi atunuu o le a molimauina le aso fanau o Samoa. O le naunautaiga o le aiga o Muamua i le afioaga o Luatuanuu ia fesoasoani e faamuta le tino puta ma fai taumafa soifua maloloina e aofia ai fualaau aina. O le auga lea ua atoa ai nei le 3 vaiaso o faia pea a latou faamalositino i le maea ai o galuega i aso taitasi. Na saunoa le sui o le aiga le Susuga a Vaelei Aviu i le Leitio Polenisia. E oo mai i le taimi nei, o lo o lagona pea le tiga ma le faanoanoa ona o le maliliu o nisi o le aiga e afua mai gasegase sa mafai lava ona foia e pei o le tino puta ma le toto maualuga. Ae o le faafitauli sa le i mafai ona maua se avanoa e faatino ai gaoioiga pei o le faamalositino ua faia nei. Ma tonu ai le matai o lo latou aiga, atoa lava i Luatuanuu le tofa ia Mapusua Tovia Taateo. O lo o taitaia le polokalame e auai uma le aiga amata mai matai, matutua, aofia ai ma le aufaigaluega seia oo i fanau e faatino le faamalositino i afiafi o aso taitasi pe a manava galuega. Saunoa Vailei o le faaiuga o vaiaso taitasi po o le aso Toonai, a maea ona faia le faamalositino ona faasolo lea e fua ia le tātā o le fatu, o le suka, ia ma kilo ua mafai ona toese o tagata. A fua atu o lo o faatupulaia kilo po o tumau pea ona ao mai lea o tai $5 mo le ua faamaonia ua mafai ona toese ia se mamafa sa i ai i le amataga pe a maea le 10 vaiaso. Taua le sui lava lea o le aiga, o le aso muamua lava sa fua ai a latou pauna, toatele lava sa i luga atu o le 100 kilo, peitai e i lalo mai o le 30 tausaga le matutua, ma o le naunautaiga i le aiga ia maea ane le 10 vaiaso ua i ai se suiga. Molimau Vailei ua i ai foi nisi o le afioaga o Luatuanuu ua auai atu, latou te le o vaoia le fia auai atu o so o se tasi, ma e o se faamalosiau lea i lona aiga pe a mafaufau atu i tagata ua maliliu ona o le le lelei o le tausiaina o latou soifua maloloina i lo latou lava aiga. Saunoa Vailei e le manaomia se agai i le gym po o le faletaalo po o faamalositino, tele ai foi tupe alu, ae o le faataitaiga lelei lea mo le mamalu o le atunuu ina ia faaitiitia ai ma taofi le tino puta ma nisi o gasegase e mafua mai i le lē tausisia lelei o le soifua maloloina. O ata muana mai Apia i lenei itula, manuia taualumaga o lenei foi aso.